Mba'éichapa pende ka'aru? Che ha'e Ingeniero Eduardo Almada ha ko'ã ha'e che colega-kuéra. Che ha'e Ingeniero Fernando Jiménez. Ha che ha'e Ingeniero Isaac Máquez. Ko árape ñañe'ẽta peẽme cultivo frutilla rehegua, jajedividíta mokõi atýpe ha ko'ág̃a jahasáta amoite primera estación-pe. Ko'ápe ñaiméma ñande primera estación-pe. Amombe'úta peẽme mba'éichapa jajapóta ñande kokue oñepyrũ guive ha opa peve. Primeramente jaire'arã ñande yvy, jaipurúarã pala, asada ha jarekórõ ikatu jaipuru avei monocultor. Upe rire jajapóta ñande tablonkuéra, umi oreko'arã 15 metro de pukukue ha 1 metro de pyrusu. Oreko'arã isla ikaminerokuéra, umi oreko'arã 50 centímetros. Jaipuru'arã peteĩ mba'e hérava mulching jajoko hag̃ua ytykue ha jamantene hag̃ua ñane temperatura. Jaevita avei ñanandy ñande cultivo ha pe fructifica jave ndojeu hag̃ua la microorganismo oĩ yvýpe. Upe rire, trasplante-pe oñembokua'arã la mulching. Upéva ojapo peteĩ elemento hérava sacabocado. Ha la trasplante ojejapo entre 30 centímetros entre planta ha 35 centímetros entre hilera. Ha jamboykua hag̃ua ñande, ñande cultivo irrecomendable jaipuru sistema por goteo, porque ko sistema opuru porã la y. Ha avei oayuda ore cultivo ndombyasy hag̃ua. Mba'e época la osẽ porãve ko cultivo? Ha ko cultivo osẽ porãve marzo ha oho pe mayo. Og̃uahẽ jave la ro'y iporãve ore cultivo. Ha ikatúpa ojejapo ko cultivo mulching'ỹre? Ikatu jaipuru cobertura vegetal, pero osẽ porãvéta ñande ñande cultivo jaipurúrõ la mulching. Hepyvéta péa pero osẽ porãvéta. Ko'ápe ñaiméma segunda estación ha añe'ẽta peẽme cosecha ha trasplante rehegua. Iporã guive pende kóga ra'ykuéra rupi ikatu okakuaa porahavepokuéra ha avei upéva oprotehe mba'asykuéra. Emyanyhẽ porã ára yvýpe ikatu hag̃uáicha opyta porã yvy apére la sustrato. Ha ani hag̃ua ituju la ñande kóga. Michẽmba ititi va'erã la hoky pyahu kuéra ikatu hag̃ua'iháicha ome'ẽ heta hetave hi'a. 60 ha 80 ára peve ikatúma ñandeguapy hi'akuéra ani la hakuetere mboyve pe 75 por ciento pyta rupi la hi'a ñandeavate mba'éra. Ha ndaikatúi ñande ñambyaty la 50 por ciento hi'a mboyve. La mba'e'asy ikatúva ombo'y chupe héra viruela de la fresa. Ha mba'e aravo iporãve ñambyaty? Iporãve ka'aru la hakuetei jave ñambyaty la hi'ái ani hag̃ua oñembya'ái ñandehegui. Mba'eichagua sustrato la iporãve jaipuru? Ha eva'erã oguhu porã ikatu hag̃uáicha. Oipytete la y ani he'õiterei opyta. Ñambojehe'a va'erã ikatúrõ abónore. Ha mba'éicha jajoko mba'asy? Jaipiru ára fungicida cúprico. Fungicida cúprico. Exactamente. Ko'ápe ojehecha la mba'asy aja. Ko'ápe. Ko'ápe. Pues jajehecha la mba'asy. Kóa hína aja. Ha únicamente fungicida cúprico la isolución aja. Sí, únicamente fungicida cúprico la isolución. Ah, bueno. Bueno, peikuaapáma mba'épa pejapo va'erã. Cualquier consulta perekórõ perekomo'ãvéi la che número, cualquier cosa che renóinte ha ñaiméta en contacto. Aguyje, aguyje, aguyje. Jajoecha peve. Jajoecha peve.